Salah satu daripada hikmah kewajiban melaksanakan ibadah puasa adalah untuk melatih, untuk mendidik jiwa geutanyoe manusia untuk dalam rangka mengekangi nafsu. Nafsu neubri lé Allah Subhanahu wa Taala kepada dua jenis makhluk. Yang pertama neubri kepada hayawan, pada binatang, yang kedua neubri kepada manusia. Kemudian akal neubri lé Allah kepada malaikat dan kepada manusia, hana neubri lé Allah kepada binatang. Nafsu teuseurah, teugantung kepada ureuëng nyang memiliki nafsu nyan. Apabila geutanyoe bisa takontrol, bisa tajaga, bisa taarahkan nafsu kepada geutanyoe kepada teumpat nyang neuridha lé Allah Subhanahu wa Taala, kualitas iman geutanyoe, kualitas takwa geutanyoe, ibadat geutanyoe leubeh tinggi bobot nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa Taala ketimbang para malaikat. Walaupun geutanyoe tateupeue malaikat, la ya'sunallaha ma amarahum, tidak pernah melakukan maksiat terhadap apa saja yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada mereka, wajar. Pakon hana maksiat? Karena malaikat nyoe hana neubri nafsu. Maka sidang jamaah yang dirahmati Allah, geutanyoe bersyukur pada Allah Subhanahu wa Taala selama sibuleuen peunoh, 30 uroe, geutanyoe ka talawan nafsu geutanyoe dalam rangka geutanyoe mencapai predikat, yaitu menjadi muttaqin. Karena hikmah yang lain Allah wajib geutanyoe melaksanakan ibadah puasa, yaitu la'allakum tattaqun. Sidang jamaah yang dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam sebuah hadis, "Idza kana yaumul fitri, yab'atsullahul malaikatu fayahbituna ilal ardi fi kullil bilad." Apabila uroe raya fitrah, hana si uroe raya pun, uroe nyoe, yab'atsullahul malaikah, Allah neukirém, neuutus para malaikat, fayahbituna ilal ardi fi kullil bilad, maka malaikat nyan geutreun pada bumi tiap-tiap negeri. Cot Krueng na malaikat, Banda Aceh na malaikat, di Palestina pih na malaikat. Mungkin bobot nilai ibadat ureuëng Palestina jiôh leubeh leuyum indallah ketimbang geutanyoe sinoe. Karena ureuëng nyan brat that tantangan, karena ureuëng nyan brat that menderita, karena ureuëng nyan brat that dizalimi oleh Yahudi laknatullah alaih. Jadi malaikat geujak lam tiep-tiep nanggroe. Peue seruan malaikat? Fayaquluna, "Ya ummata Muhammad." Maka neukheun lé malaikat, "Wahai umat Muhammad, ukhruju ila rabbin karim." Turunlah kamu, keluarlah kamu kepada Tuhan kamu, ya, kepada Tuhan yang mulia. Neuyue jak bak Allah yang mulia. Nyoe di sinoe kon watée tajak lam meuseujid Cot Krueng nyoe sinoe Allah. Watée tajak Banda Aceh lam meuseujid Baiturrahman Allah. Meunyoe lagée nyan cara tapahami, hana jadeh sidroe Allah. Leudatang Allah. Leubeh-leubeh uroe raya, uroe raya. Hansip lam meuseujid, dalam lapangan na seumayang. Jak bak rumoh Allah, jak bak rumoh Allah kepada Tuhan Yang Mulia, mencari keridhaan Allah. Faiza barazu ila musallahum. Apabila umat-umat Rasulullah, umat Nabi Muhammad ka hadir, ka nampak, ka deuh lam musalla, bak teumpat seumayang. Yaqulullahu, neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Asyhidu ya malaikati." Ék saksi lé gata, wahai malaikat lôn, "Inni qad ja'altu sawabahum ala siyamihim radaya wa maghfirati." Lôn jadikan pahala umat Muhammad di ateueh puasa mereka seulama sibuleuen peunoh, 30 uroe. Neujadikan pahala nyoe sebagai ridha Allah dan keampunan Allah pada geutanyoe. Geutanyoe harus tasadari, sesuai dengan hadis Rasulullah nyatakan, "Kullu bani Adam khata'un." Mandum manusia nyoe berdosa, pasti na kesalahan. Hana mungkin ureuëng hana kesalahan. Hana ureuëng nyang hana salah, keucuali para rasul, para anbiya. Meunyoe manusia biasa, peue keuh gobnyan mursyid, peue keuh saidul mursyid, nyan teutap na dosa. Jadi, bék taklaim-klaim lé geutanyoe, gobnyan hana dosa, gobnyan ureuëng nyang suci. Sidang jamaah nyang dirahmati Allah, watée meuninggai Abu Waila, na ureuëng nyang tham bék seubanoe. Nyang peugah bak lôn meulintée Abu Waila. Abu Waila neubeuet di Tanoh Mirah, meulintée Abu Waila beuet Tanoh Mirah. Bak almarhum Abon Tanoh Mirah. Abu hana payah taseumanoe lé, Abu ureuëng ka suci. Nyoe kon untuk provokasi. Nyoe lé geutanyoe sidang jamaah nyang dirahmati Allah, beutatupeue Rasulullah sendiri geuseumanoe. Peue teuma nyang ka leubeh that umat Rasulullah ngon Rasulullah? Keucuali nyang hana payah taseumanoe, ureuëng nyang maté syahid. Malah hareuem taseumanoe. Jadi, macam-macam pemikiran-pemikiran nyang menyimpang. Hana payah taseumanoe lé Abu ka suci. Sehingga karena oleh Teungku Yahya nan tuwoe. Yue beupat ikumi nyan ju bak ureuëng nyan, ka jak keudeh ka jak ju, ka beuet dan sapeue dan ka. Teutap Allahyarham Abu Waila geuseumanoe lagée biasa. Silakan geutanyoe takzim keupada gurée geutanyoe. Nyan memang peurintah. Hormat keupada gurée memang nyan peurintah, tapi bék overdosis. Bék lewat that. Hana gurée geutanyoe nyang maksum. Hana. Mandum na keusalahan, tapi mungkin para alim, para ulama, ureuëng nyang saleh, ureuëng sufi, proses taubat gobnyan keupada Allah Subhanahu wa Taala leubeh mudah ketimbang geutanyoe. Sehingga geutanyoe apabila takalon na ulama-ulama, na para sufi-sufi nyang geupeubuet kadang-kadang di luar daripada jangkauan ulée geutanyoe. Hana ék tapike lé geutanyoe, meunyoe meunurot geutanyoe nyan salah, tapi han geubi vonis bak geutanyoe. Saban lagée keujadian Nabi Khidir ngon Nabi Allah Musa. Jadi, bék beurangkaho. Bék beurangkaho. Sidang jamaah rahmati Allah, Allah Subhanahu wa Taala deungon keuhadiran geutanyoe bak teumpat seumayang, bak musala ataupun bak masjid, nyan neukheun lé Allah bak malaikat, "Kalon, hai malaikat!" Sabab lagée malaikat pernah geuprotes watée Allah neuciptakan geutanyoe manusia. Geuprotes lé malaikat. Peue keupeue ya Allah neujak peugét manusia nyan? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima? Neuneuk peugét lam bumoe nyoe, lam alam nyoe manusia nyang garak meupaké meuroro darah? Prang sagoe nyoe, prang sagoe jéh. Meulhö sagoe nyoe, meulhö sagoe jéh, meupaké sinoe, meupaké sideh, meurupah nyoe, meurupah jéh. Leubeh-leubeh dalam masalah meurupah harta, teujadi peutumpahan darah. Keupeue ya Allah neujak peugét manusia? Manusia nyan ureuëng garak that meupaké, garak rak, galak that meunumpah darah. Wa nahnu nusabbihu bihamdik. Kamoe meutasbeh droe, meusuci droe, meupeusuci droe. Geuprotes, geuinterupsi Allah. Watée Allah neupeugét, neuciptakan manusia. Nyan salah boh, "Hai malaikat, keuhadiran umat Nabi Muhammad, rata musala, rata seumayang, teumpat seumayang, keuhadiran geutanyoe menjadi keuridaan Allah." Neubri pahala, yaitu keuridaan Allah dan neupeuampon lé Allah Subhanahu wa Taala. Sidang jamaah nyang dirahmati Allah, wajar that Allah neupeuampon desya geutanyoe, karena seulama sibuleuen peunoh hana pre-pre geutanyoe watée seumayang taraweh. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Nyan sabe takheun. Tieb-tieb malam watée taraweh tameuseulaweuet. Ibnu Athaillah Al-Askandari dalam kitab Tajul Urus menyatakan, apabila sidroe hamba nyoe le that keualpaan dalam salat dan seumayang dan puasa, nyang peutama boleh jadi watée hana taseumayang sama sekali, hana tapuasa sama sekali. Boleh jadi na taseumayang. Seumbahyang geutanyoe alpa, ghaflah, lalée até geutanyoe kon lam seumayang. Geutanyoe lam seumayang, tapi pikiran geutanyoe kon lam seumayang. Meunyoe di inda ulama sufi, ureuëng-ureuëng tasawuf hana geukira seumayang nyan. Boleh jadi memang hana taseumayang sama sekali. Nyan kiban konsep, kiban cara supaya lé geutanyoe teuhadap ibadat nyoe nyang ka luput, nyang le hana tapeubuet, di sampéng taqadha, nyan geuyue peuleueh meuseulaweuet keupada Rasulullah. Sabab sidang jamaah rahmati Allah, sigoe tameuseulaweuet lé geutanyoe, sigoe, dua goe, 10 goe tameuseulaweuet. Neubalah meuseulaweuet lé Allah keupada geutanyoe sigoe. Meuseue. Nyan beda meuseulaweuet Allah keupada geutanyoe. Beda that ketimbang geutanyoe meuseulaweuet keupada Rasulullah. Sabab lé geutanyoe tameuseulaweuet keu Rasulullah meunurot keusanggupan geutanyoe. Tapi Allah meuseulaweuet keupada geutanyoe karena sifeuet keutuhanan Allah. Beda. Nyang bi peurintah ureuëng kantô camat. Nyan beda ngon peurintah nyang geusampaikan lé camat keudroe. Nyang menyampaikan juru bicara presiden. Nyan beda instruksi nyang geusampaikan langsung lé presiden. Geuyue peuleueh meuseulaweuet keupada Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Terserah. Maka sidang jamaah rahmati Allah, apabila geutanyoe menginginkan dosa geutanyoe amphon, ibadat geutanyoe le that tinggai, geutanyoe leubeh tuha dosa daripada nyang umu. Umu geutanyoe na 40 thon, tapi na dosa 140 thon. Nyan nyang leubeh. Karena rata-rata lagée nyan di inoe. Leubeh-leubeh geutanyoe Aceh. Sifeuet meu'ue geutanyoe, awai lahé meu'ue geutanyoe ngon ureuëng. 10 thon awai lahé meu'ue geuh. Ladôm ureuëng ka meunan, awai lahé embong ngon ureuëng. 10 thon tuha embong ngon ureuëng, ban lahé isambot laju lé embong. Nyang keujeuet gohlom jeuet, gohlom iduek ka inyueng. Nyang ipajoh jaloe 'oh itoh kapai. Nyang iuet jaloe, nyang itoh kapai. Daweut gohlom gét ho. Ubena ulama-ulama mandum salah. Ubena ulama-ulama dum peubuet syirik, buet bid'ah. Tapi jih Daweut gohlom tho. 10 thon awai lahé embong ngon ureuëng. Nyan bak makhluk-makhluk nyang model nyan teumasok han geubi nyang meurunoe. Lam kriteria gurée na lam taklim-taklim. Salah saboh kriteria gurée nyoe beu ureuëng beutawadhu. Tapi meunyoe 10 thon leubeh tuha jih ngon embong hana peureulée jak beuet, beumalém ibèk keujak. Nyan nyang teungoh beukeumbang di Aceh. Beudôh masyarakat patéh. Karena menyampaikan setiap permasalahan hukum na ayat, na hadis. Padahai ayat keudroe, hadis keudroe, hukum laén lom. Geutanyoe hana tom peureunah tapeusalah Al-Quran dan hadis, beutôi. Tapi meunyoe keunan peumakaian nyan, kadang-kadang cit ayat Al-Quran neukhitab lé Allah keu kafé, ikhitab keu geutanyoe inoe. Nyoe sidang jamaah mati Allah. Syukur meunyoe geutanyoe cit trueng nyoe na dayah. Teutapi daerah-daerah nyang hana dayah, syukur aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk geutanyoe di Cot Trueng na tapeurunoe masailal, masailal. Tapi na daerah hana ituri masailal. Sehingga dengan bangga berani menyatakan bahwa Allah besarnya 30 meter. Rayeuk Allah Taala 30 meter rayeuk. Ho ijak paham-paham lagée nyoe nunggu. Ka dayah sasaran. Sasaran kampus perkantoran. Karena lé geutanyoe biasa meunyoe ka umu peuet ploh thon biasa ka teuingat keu maté. Modal agama hana, ingin hijrah. Hijrah aneuk-aneuk geutanyoe nyang tajak kuliah. Hijrah geutanyoe nyang na lam kantô, hijrah, tapi salah hijrah. Plueng bak lam ujeuen, dong bak seurayueng. Nyan ban cara hijrah. Glah bak misée, meukumat bak janggot, peugah lé ureuëng tuha. Hana soe keuneuk leuet nyoe keu Rabbana. Bék salah-salah aneuk geutanyoe dalam rangka hijrah. Hijrah perbuatan nyang mulia, meninggalkan maksiat nyan gét. Ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala nyan gét, tapi manakala salah memilih guru, ujong-ujong jih jahannama, nuraka jahannam. Sidang jamaah rahmati Allah, geutanyoe bersyukur, mudah-mudahan Allah neuteurimong taubat geutanyoe, Allah neupeuampon dosa geutanyoe, sehingga dengan hikmah Ramadhan nyoe apabila geutanyoe neucok lé Allah, geutanyoe ka suci. Nyan suci, tapi wajéb seumayang cit, wajéb seumanoe cit. Suci geutanyoe ka ampon daripada dosa, lagée uroe nyang geupeulahé geutanyoe lé ureuëng syik inong geutanyoe. Rasulullah bak siuroe neuhôi Saidina Ali. Ali, duek keunoe sampéng lôn siat. Ali, anta minni bimanzilati Harun min Musa alaihi salam. Ali, posisi gata deungon ulôn nyoe saban lagée posisi Harun ngon Musa. Keucuali nyang na beda bacut, la nabiyya ba'di. Hana lé nabi óh lheueh lôn. Nyang neuneuk peugah, Ali nyan kon nabi. Neuhôi lé Rasulullah Saidina Ali. Dan Ali nyoe di sampéng sahabat Rasulullah, sebagai menantu Rasulullah, Di sampéng menantu Rasulullah, sebagai sepupu Rasulullah. Leubeh Saidina Ali. Sahabat-sahabat nyang laén leubeh cit. Maka sidang jamaah rahmati Allah, bék geutanyoe lagée Syiah. Syiah nyoe teulampau mengagung-agungkan Ali. Sehingga ada kelompok Syiah nyang menganggap Ali nyoe sebagai Tuhan. Saidina Ali deungon baca khutbah dalam masjid, ibeudôh sidroe ureuëng agam nyoe, "Ya Ali, antallah, Ali, droeneuh Allah." Nyang ka lewat, ka lagée bunoe. Ka lewat, ka lewat. Bék lewat-lewat that. Ajinomoto penyedap nyan untuk meukuah. Tapi meunyoe saboh glah ie, saboh glah penyedap nyan luwih. Luwih. Saidina Ali keudroe menyatakan, "Halaka bi isnani." Binasa ngon sabab lôn dua droe ureuëng. Muhibbun mufritun wa mubghidun mufritun. Yang cinta kepada Ali berlebih-lebihan, kelewatan cinta sehingga dianggap Ali nyoe sebagai Allah, dan beungéh keu Ali nyoe nyang berlebih-lebihan, lagée beungéh Ibnu Muljam, Khawarij. Khawarij. Bahwa Ali nyoe sebagai sahabat Rasulullah, ya, Ahlul Bait, keluarga Rasulullah, Banu Hasyim nyoe. Tapi Saidina Ali sendiri juga mengagungkan, mentakzim, takzim hormat kepada sahabat-sahabat yang lain. Nyoe itu bibit salah. Na ureuëng nyang menganggap bahwa ulama-ulama Aceh nyoe hana cinta keu Ahlul Bait. Sehingga na Habib oknum nyang jeuet keu Syiah. Salah geujép buba. Hana ulama Aceh nyang hana cinta keu Ahlul Bait. Nyan pengakuan Habib Rizik. Geutrön rata dayah. Dudoe geutitip, geupeugah bak Ahlul Bait, geuduek sabe-sabe keluarga Rasulullah ban Aceh, geupeugah, "Saya sudah banyak dayah yang saya kunjung di Aceh. Semua ulama-ulama dayah itu sangat cinta kepada Ahlul Bait." Jadi, bék peugah-peugah geutanyoe hana cinta keu Ahlul Bait. Bék peugah geutanyoe hana cinta keu Ali, cinta, tapi keu lagée cinta jih. Peue neukheun lé Rasulullah bak Ali, "Ya Ali, littaibi salasu alamatin." Ali, bagi ureuëng taubat nyoe na lhée boh tanda. Nyang peutama, ijtinabul haram, geupeujiôh ata hareuem. Nyan takalon ureuëng ka geutaubat. Nyan lhée boh tanda. Ureuëng ka geutaubat daripada meuzina, ka geutaubat daripada pajoh riba, ka geutaubat daripada mabök jieb arak. Ureuëng nyoe geupeujiôh ata hareuem, kon meucéh meuzina nyan geupeujiôh. Arak-arak han geujieb lé. Jadi, dalam jeuet takheun sidroe ureuëng nyan sebagai muttaqin, taqiyun, ureuëng nyang takwa, apabila gobnyan takalon lé geutanyoe hana kubu sapeue lé, ka sadar gobnyan, ka taat. Kon, gohlom teuntée. Tupée apabila rhot icong u 30 meter manyang, rhot pam rhot u yup, mumang. Tapeuduek bak sapai geutanyoe hai plueng. Bék tapike tupée nyan ka ragoe, ka jinak geutanyoe, tapeugah lom bak ureuëng, ka idong lam yah talem nyang lama mai, binatang kleuet han taiplueng. 15 minét lheueh puléh, ateueh ulée geutanyoe itoh iek, meucrut igrob lom cuma ngon plam. Nyan berarti kon ragoe, mumang. Kon ka piôh meujuli, péng ka abéh. Trok bak jeulamé peurumoh ka abéh, trok bak subang aneuëk ka abéh. Pane lom rumoh. Sikira batée nisan nyan gét, batée-batée nisan ipeubloe. Ka abéh. Nyan kan. Jadi ureuëng nyang ka tobat daripada dosa nyoe, nyoe nyang peutama ijtinabul haram, geupeujôh daripada hareuem. Wal hirsu ala talabil ilmi. Nyang keudua, loba gobnyan, galak gobnyan, han puas-puas gobnyan jak mita iéleumé, jak beuet. Geujak meudagang hana mungken lé, kana cuco. Hana mungken, hana mungken bak droe teuh. Mungken, hana mungken bak droe teuh. Pat na majelis taklim, pat na drah, geukheun lé ureuëng tuha jameun jak ikot. Lheueh Maghrib na geubuka drah bak meulasah Cot Tuwö. Lheueh Isya na u Dakota keuh. Na ho laén lom. Galak jak mita iéleumé tu. Jak beuet. Jadi bék tobat-tobat mantong beuet hana. Lheueh seumayang suboh ka trok meuseujid, peubuet keunoe. Lôn iktikaf, sayu iktikaf droeneuh. Lôn tobat, peue neutobat, tueng seumayang hana beutôi, tauhid hana beutôi. Peue tupai mumang? Mita iéleumé. Hanjeuet malée-malée bak mita iéleumé, Teungku. Walaupun leubeh tuha geutanyoe ngon ureuëng teumpat tabeuet, hana masalah nyan. Ladôm ureuëng han geujeuet beuet, kana roh bak sifeuet cuco geuh. Ulôn kadang-kadang roh cuco kak geuh han geujeuet beuet. Hanjeuet peugah ata nyan. Adak geutanyoe lam dayah lagée nyan cit. Ateueh nama ureuëng leubeh tabeuet, bék tapeugah awai lôn jak u dayah ngon jih, keupeue awai geutanyoe, tanyoe lheueh deungon ngon jaga. Awai Nabi Adam, tapi nyang jeuet geupanggulée Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue masalah tu? Beuet, bék peudeueng gengsi, bék peutimang bangai. Meunyoe ka tobat, galak that jak mita iéleumé agama. Jak beuet, mita gurée nyang beutôi-beutôi. Beutôi-beutôi mita gurée. Bék salah-salah. Jak cok tarekat, tarekat tacok bak ulama nyang tuha-tuha. Meuheuet keuneuk amai tarekat Syathariyah, jak bak Abu Keuta Krueng. Mantong na Abu Keuta Krueng. Meuheuet Naqsyabandiyah, jak bak Abuya Mawardi. Mamba nyoe ka neucok lé Allah. Abu geutanyoe sidroe teuk. Cok tarekat peureulée. Bék lé cok tarekat hana na meusoe pih. Pat meureuka. 3 thon, 13 thon lôn ka duek lam gunong Geurudong. Peubuet bak si Amin nyang mita gulo peurindu keunan. Peubuet keunan. Lam dunia tarekat nyoe pih beujeulaih. Bék peungoh-peungoh ureuëng. Apabila na keulompok, na oknum nyang menyatakan kamoe ka trok bak deurajat teuteuntu sehingga hana payah lé seumayang, kapré seumayang keupada kamoe, nyan pungo. Ilôn hana lôn kheun kapré, pungo lôn peugah. Bék neucok tarekat bak ureuëng pungo. Kapré seumayang, ilôn hana payah seumayang lé, kamoe ka trok makam teutinggi. Ka madang kleb-kleb mantong. Sang-sang ka tinggi that droe ngon Rasulullah. Meu Rasulullah pih neuseumayang. Nyoe keunoe nyang hai tadi beudoh keunoe ikot. Seubab teuh geuramah beusoe jeuet keu ie. Tapi keu tengok iéleumé nyan, iéleumé nyang beumanfaat. Iéleumé nyang teuleupah geutanyoe ngon Allah Subhanahu wa Taala nyang wajéb in tatuntut buet iéleumé ramah beusoe beujeuet keu ie. Kon iéleumé nyan nunggu. Kon iéleumé nyan bék salah-salah. Tauhid, fikih, tasawuf. Nyang keulhèe, wala ya'udu lizambi kama la ya'udul halib lidhar'i. Ureuëng nyang tobat daripada desya nyoe han geukeumbali lé meungeurjakan desya, sebagaimana hana keumbali lé susu dalam puténg di peurahan susu. Hana mungken jitamong lé lam puséng diek. Peue keulang diek ureuëng, peue keulang diek binatang, hana mungken tapeutamong lé geutanyoe. Lagée nyan geutanyoe hana lé takeumbali keupada dosa. Nyoe tobat. Barokon hana seumayang, ka hijrah. Hijrah, luweue-luweue ka meugantung, dho-dho ka meugamé bu. Ubena teungku laén ahli bid'ah. Bid'ah, syirik. Barokon mumang kah barô dua uroe ka hijrah, ka beurani kah ka peukafé ureuëng, ka peubid'ah ureuëng. Gurée keupungoe. Hai memang, hai peue masalah meunyoe nyang beutôi. Ayat Quran, hadis baca, meunyoe nyang beutôi adak bak bahasa kan jeuet tacok. Meunyoe nyang beutôi. Cuma pane asai nyang jak peugah qul huwallahu ahad, Allahu samad. Hana asai, adak masa Aulia Tujoh, hana cit jak peugah qul huwallahu ahad, hana. Nyan adalah bermakna tamsilan sangat pentingnya ilmu. Maka bék beurangkaho sidang jamaah rahmati Allah. Hadirin yang dirahmati Allah, berkaitan dengan Ramadan, dengan bulan puasa, dengan Idul Fitri nyoe. Geutanyoe baru saja talaksanakan ibadah puasa. Geukheun lé Rasulullah, "Atani Jibril," katanya dari Muaz bin Jabal. Jadi Rasulullah ban neuék mimbar lhée goe neukheun amin. Amin, barieng phon, barieng keudua neukheun amin, barieng keulhée pih neukheun amin. Jamaah mandum meupikiran, "Peue ka nyoe?" Sehingga óh lheueh khutubah lé Muaz bin Jabal neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa gerangan? Pakon droen keunoe lhée goe neukheun amin, peue na ya Rasulullah?" Rasulullah neujaweueb, "Atani Jibril, trok bak lôn Jibril bunoe. Man adraka, ya Muhammad, hai Muhammad, man adraka syahra Ramadan wa lam yasum ila akhirih, wa lam yughfar lahu, wa lam yughfar lahu, dakhalan nar, dakhalan nar, wa ab'adahu Allahu minha." Ataupun yughfar lahu bijeuet. Hai Muhammad, soe nyang meurumpok Ramadan, hana puasa, ka abéh Ramadan hana puasa nyan. Cit ka sakét lambung nyang ka itamong buleuen Ramadan, meunyoe buleuen Mulod béreh saré mieng-mieng meutapée. Sie kaméng jeuet keunong, sie leumo jeuet keunong, reundang mandum jeuet keunong. Hana hareuem-hareuem khanduri Mulod. Ladôm ureuëng hareuem nunggu. Hai, tajak keunan, peue na cara? Ka geuteupeue cit geutanyoe teungku biasa jak-jak bak khanduri. Lôn jak keunan. Jeuet pajoh sie kaméng droen. Han jeuet keunong inoe. Darah tinggi peugah dokto. Haka nyoe pri. Bak akikah. Peue masalah man, haka keuneuk lôn droe lôn. Keungon, oh, meunyoe nyan jeuet. Nyan pih na cit makhluk geutanyoe rupanya. Nah, kan? Ladôm ureuëng hareuem Mulod, hareuem bak droe, bak gob hana meuteupeu, geupajoh laju. Nyan na cit syara-syara geutanyoe. Malam nyoe jak meulasah nyan awai geupeusoh nyang po rumoh. Ureuëng po nyan ka geupeugah nyoe nyang tinggai kamoe nyang kreueh-kreueh, cipé ngon pingan tinggai. Nyang laén po cok mandum, nyoe dayah ka lagée nyan tajak bak Mulod. Na ureuëng nyang bak babah geuhareuem Mulod, geutanyoe meudike Mulod, geupeugah geutanyoe meulagu lagée lagu lam gereja, tapi óh jak bak Mulod di gobnyan sigoe-goe Mulod siminggu hana masak rumoh, hareuem cit nyan. Rupanya hareuem indahu. Meunyoe bak droe geuhareuem, bak gob hana hareuem. Jadi kan, hana ipuasa Ramadan, hana amphon desya seulama buleuen Ramadan, dakhalan nar, tamong neuraka. Fa ab'adahullahu minha, beuneupeujeuôh lé Allah ureuëng nyan daripada neuraka. Hana untông. Rupanya usus geutanyoe cit dari apui neuraka geupeugah. Idéh geucok usus. Paih tamong Ramadan laju geutanyoe. Lagée ureuëng pungo meuthon lah. Pungo paih tamong buleuen Safa, ha bilhak pungo nyan. Paih tamong buleuen Ramadan cit ka sakét usus. Cit pruet hana geubuet. Hai tapike. Nyang keudua, man adraka abawaihi aw ahadahuma wa lam yabirra alaihi famahuma famata dakhalan nar. Ureuëng nyang mantong mak ngon yah, mak mantong, yah mantong, atawa mantong salah saboh, mantong yah, mak ka hana lé, ataupun mantong mak, yah ka hana lé. Walam yabirrahuma, hana berbakti, hana berbuat baik terhadap ureuëng nyoe dua. Hana keuteunggu. Uroe-uroe raya lagée nyoe hana teuingat keu ureuëng chik. Ija-ija reuteuh hana. Péng-péng meubacut meusiteungoh kilo sie. Memang hanjeuet pajoh lé sie ka tuha. Tapi nyang pajoh kon aneuk geutanyoe cit, teuleupah rumoh. Jak saweue macik. Na mak na yah tapi hana berbakti, hana berbuat baik kepada mak na yah. Han tatijeuet jok lé geutanyoe keu ureuëng chik teuh. Nyoe keu nyang agam-agam lé. Nyang gohlom-gohlom meukawen lé. Nyang ka meukawen, nyang ka lheueh meukawen kiban tapeugah teuma. Langkah kalang ie. Kriteria peurumoh geutanyoe, hai teungku, nyang agam nyang gohlom meukawen, bék manyak, bék hanya sayan, galak ikeudroe nyoe. Nyoe droe teungoh lheueh péng sigalak. Ijaya droe, iseunang droe, isanjong droe, seubab na péng teuh. Geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe na péng dalam jaroe, seupôt lam nanggroe peungeuh lam rimba. Meunyoe hana péng dalam jaroe, meuinong droe hai peucaya. Teungoh hana péng, peucaya that. Bék sampai watée neujok péng keu mak nan teugeujak sigoe rumoh. Payah neutamong lam kama manoe, neucok péng meusijuta meu-500, neupeuduek yue sabon. Neupeugah bak mak, "Mak, lôn neujak u kantô. Lôn neujak u keudè lé Mekah." Mungken watée trok moto tu hana lé lôn. Mak tamong dalam baju lalu peuduek péng yue kasu bai eu lé mak siat. Inong neuh lileh lagak. Óh ta-eu jép ie rot ruweueng sang deuh, deuh ie nyan ban putéh lagak. Budia dari syurga, pada keu idéh lagak that. Akai meutrok-trok. Ubah ju keudeh. Ubah ju keudeh. Keu mak droe teuh, keu yah droe teuh paih lagée nyan. Meunyoe kira-kira ya keu peurumoh keu ureuëng inong bék meukawen nunggu. Solusi jih puasa, cok kapo pasoe lam keh dulu. Keu mak hanjeuet berbuat baik, bék neuneulok nuraka ngon gara-gara peurumoh. Bék. Lé geutanyoe deuh teumeukawen kon peurumoh satu-satunya, mak lôn beureusa. Tapi ureuëng inong lheueh meukawen, kon mak lheueh deh, kon yah lheueh, tapi linto. Linto. Maka jih geutanyoe ureuëng agam pun, walaupun memang geutanyoe qawwamuna 'alan nisa, tapi sigoe-goe ta-akas. Itu na tabeuet mantek. Na akas, na tanakot. Ci taposisi droe sigoe-goe sebagai ureuëng inong. Geutanyoe beudisiplin, beutegas, tapi bék kaku. Bék ngon gara-gara geutanyoe tacok peurumoh gobnyan, aneuk gobnyan keu peurumoh, weueh até geuh. Hanjeuet woe puasa, hanjeuet woe uroe raya, kah kon peurumoh lôn. Hana kabeuet kitab meukeudul lujeng. Sengaja yoh gohlom lôn meukawen ngon droe, kitab nyan lôn kabeuet. Oh, nyoe tameukawen ngon ureuëng inong nyan peue? Untuk tapeuweueh até mak ai. Ngon tanyong balong nyan linto barô lagée nyan, pih antena paneuk meukuyen ujong lam tanoh. Ha, meurumpok siara luwa nanggroe, meu-TV Banda Aceh meukeureumu. Bék meunan nunggu. Sigaga taposisikan droe teuh. Lé geutanyoe ureuëng syiek beumuphom, óh aneuk geutanyoe ka tapeukawen keu gob, nyan ka kiban nyang jiatô lé suami. Jeuet lé kheun teuh, maka sidang jamaah rahmati Allah, nyoe keuh bang-bang. Keu aneuk agam. Beumuphom droeneuh hai ureuëng agam. Terima kasih keu adék ipar nyang inong, keu adék ipar droe nyang agam, adék inong droe nyang meukawen lé sidroe ureuëng. Meuninggai mak droeneuh bak rumoh adék ipar neuh. Hai adék droe nyang inong. Ipeutimang lé adoe droeneuh. Kan keu adoe droeneuh nyang phon that terima kasih keu linto adoe droeneuh. Suami dari adék droeneuh rela untuk berkhidmat kepada mak droeneuh. Nyoe nyang na peutimang bong lôn aneuk agam meutaneuh rot binéh jalan keu geutanyoe, sabab geutanyoe aneuk agam. Lôn ka aneuk agam nyang tuha, peue tuha teuma? Tuha peuladi, tuha lagée tuha bak panjoe, ka tapeugah keu tameh rumoh, ka hanjeuet cit. Tuha lagée tuha bak meuria keupeue, paleng-paleng keu jalo. Jalo dan ié raya sigoe nyang tatuboh teungoh. Beuna pikeran geutanyoe. Bersyukur. Oh meurumpok adék ipar geutanyoe rela seunang até. Bak rumoh nyan meuninggai lom, ya Allah. Sang-sang na, sang-sang. Pusaka nyan jatah geutanyoe. Hah? Tajok keu linto adék geuh, taweuek siteungoh. Hah? Weuek jok keu linto adék geuh bacut. Sabab meunyoe hana idin linto, hanjeuet jipeubuet sapeue lé adék dah. Lé geutanyoe cit hana woe. Hai lôn droe lôn lagée nyan. Ilôn lôn lakée bak Allah lôn beujeuet asoe syeuruga, tapi syeuruga rot mat ureuëng chik hana ilôn. Hana lôn khadam ureuëng chik lôn. Abon lôn sinoe abéh mu, mi lôn hana lupa. Adék lôn sinoe nyang khidmat ureuëng chik lôn. Nyoe nyang beujeuet keu peurhatian geutanyoe. Ureuëng chik geutanyoe, ureuëng chik keu aneuk leubeh-leubeh mak, geuseuk-seuk dia mita. Tapi meunyoe aneuk keu mak kulét pisang, ikira. Jadi, sigoe teuk, bék sampai geutanyoe ngon gara-gara pasangan udeb geutanyoe, peurumoh geutanyoe, weueh até mak geutanyoe, geutanyoe tamong nuraka. Ingat, bék sampai bajée tuha aneuk teuh takirém keu yah. Ya, bajée tuha peurumoh teuh takirém keu mak teuh. Bék. Berbuat yang terbaik. Ubena geutanyoe tapeugét sokok beuleubeh, teutab hai tabalah jasa. Nyoe geutanyoe na moto lhée boh. Moto Avanza na, trok bak Alphard. Nyan Alphard nyan hana teupeuék mak, nyang teupeuék Alphard tajak cok ngon bisnis geutanyoe tajak tueng Bandara Malikussaleh. Oh tapeuék mak deungon moto pickup, ureuëng aja. Hanjeuet tapeuék mak, hanjeuet tapeuék bapak keunan. Ulak, hai geutanyoe lam, geutanyoe kan ulak di sini. Nyan keunan tapeuék mak teuh. Nyoe mak moto lagak lôn bloe cit keudroe nyoe. Nyoe ka mita moto pickup, beuék mak, moto lagak-lagak hanjeuet gét. Kawan bisnis roh Cina Siang Chonga lom beuék. Jak cok toke rayeuk. Hana moto droe, sewa moto gob. Keu mak ka mada ngon ambulan ka 15 thon ambulan nyan. Meunyoe gobnyan meukilah, jagai ambulan nyan meutamah meukilah, isé duleueng. Nyang keulhée, "Man dzukira indahu ismuka wa lam yusalli alaika dakhalan nar, fa ab'adahu Allahu minhu." Ureuëng-ureuëng nyang geuseubut nan gata, hai Muhammad, tapi han tem kheun meuseulaweuet keupada gata, nyan pih tamong nuraka. Andai na kata-kata Muhammad, han tem tamah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, tamong nuraka. Sidang jamaah rahmati Allah, 10 minit dulu, walaupun teulat beutôi. Untuk menutup nyoe khutbah, lagée lôn tuan peugah bunoe bahwa ayat Al-Quran nyoe, "Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla." Tazakka nyoe pih cukup le peunafsiran-peunafsiran. Na nyang peugah menyangkut deungon até, na macam-macam. Lôn neutôb tausiah. Neupeugah lé Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim, sidroe aulia Allah, ahli hikmat. Neukheun bak aneuk, "Ya bunayya, hai aneuk lôn, innan nasa salasatu aslasin." Manusia nyoe geubagi pada lhèe peureulèe. Sulusun lillah, wa sulusun li nafsih, wa sulusun li dudin. Seupeulhèe keu Allah, seupeulhèe untuk diri droe jih, dan seupeulhèe teuk untuk ulat. Ingat, geutanyoe geubagi lhèe, lhèe peureulèe. Seupeulhèe keu Allah, seupeulhèe keu droe teuh, seupeulhèe keu ulat. Teuh nyang keu Allah, yaitu roh geutanyoe. Wa amma ma huwa lillah fa ruhuhu. Roh geutanyoe, nyawöng geutanyoe nyan keu Allah. Wa amma ma huwa li nafsihi fa amaluhu. Nyang keumbali keupada geutanyoe, yaitu amal geutanyoe. Wa amma ma li dudi fa jismuhu. Adapun nyang jatah ulat, yaitu tuboh geutanyoe. Nyoe ingat, raya that badan teuk raseuki ulat. Hana raya, tuleueng mandum ipeugah sôk. Ureueng meuabéh-abéh ata nyang jatah Allah. Sakét, jak mubat. Dokto angkat tangan. Kamoe hana lé ubat. Jak mubat secara utakui nyoe alternatif. Orang pintar, pane orang pintar, ureueng bangai. Bak-bak ureueng teumamong tajak, bak-bak sihé tajak, lagèe ureueng nyoe gadôh barang kapu. Geutangen yum 2 juta siteungoh. Geujak bak Abu Kuta, neupeugah lé Abu, hana raseuki geutanyoe. Kiban tapeugah, ka jatah gob, neuikhlaih kali. Han keumah, jak lom, trok bak tiong jak tanyong. Hai peue neutanyong bak tiong, tiong nyan binatang, geutanyoe manusia nyoe khalifah. Jadi lé geutanyoe sidang jamaah rahmati Allah, dikeudi tapeubuet keusalahan, tapeubuet dosa, tapeubuet nyang aneh-aneh, bèk meupikeran Iblih keu geutanyoe. Nyan doh meupikeran Iblih, ureueng di donya nyoe gèt that buet. Geuibadat, geupeugöt meuseujid, geupeutimang aneuk yatim, geubaca Quran, geubaca hadis. Di Iblih tahu, luar biasa nyoe. Hafiz, hafai Quran, hafai hadis. Uroe dua ka lam nuraka, panitia meuseujid. Ka lam nuraka, rupanya bak tanoh wakaf keu meunasah, jak peugöt meuseujid, ataupun keubalikan jih. Panitia meunasah, tanoh nyan wakaf keu meuseujid, jak peugöt meunasah, desya hareuem. Buet hareuem, tamong nuraka. Bèk meupikeran Iblih. Nyoe bèk meupikeran tiong-tiong laén, peue-peue pakai di manusia nyoe. Peue-peue jih nyoe ka balek nyoe. Roh jatah Allah. Kan hanjeuet tamubat, silakan mubat. Nyang keudua, seupeulhèe keu diri geutanyoe. Toh, ibadat. Nyang seupeulhèe treuk keu ulat. Keu ulat. Raya panyang ureueng. Hah? Maté mendadak. Ipeugah lé ulat, sabe-sabe ulat, "Kita dapat makanan segar hari ini." Adak eungkôt hana keunong èk. Ata ikawe ijak seupôt beungoh, iwoe seupôt poh 5, hana keunong èk, segar. Hana iboh formalin. Keunong. Nyan ka tamah abéh lé geutanyoe teungku. Nyang jatah ulat pih tamah abéh lé geutanyoe. Tapi nyang ibadat han ék lé geutanyoe teungku. Lapan rakaat nam nyang inoe meunoe teungku. Gadôh neupeugah, geutanyoe gadôh meudawa 8 ngon 20 teurawéh. Hana tiak meudawa 8 ngon 20, 20 ngon 36. Nyan idéh na ureueng nyang peugah teurawéh dua rakaat, nyan nyang peunoh ureueng lam meuseujid. Ureueng Aceh nyoe bak ibadat teusri-sri nyoe bak khanuri, insya Allah. Han keumah nyang ka jiubah laju, dia tajak ikot kamoe bèe bak geurupai. Mata uroe ka rhah ilop, ka abéh, ka akhé watèe asa, ka jeuet Abu meutuwah mita meuseujid, mita teungku beuet. Bèk antoh hadap Allah, ileumèe na tapi hana dasar ilmu, bahaya. Sidang jamaah rahmati Allah, mandum amalan nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe adalah teugantung kiban até geutanyoe. Dua nyang kalon lé Allah Taala. Innallaha ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum wala ila amwalikum, walakinnallaha ta'ala, ila amwalikum, walakinnallaha ta'ala yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Neukalon até geutanyoe kiban. Inna, Ibnu Athaillah lôn peugah, "Inna fasadal qulubi an sittati asya." Keurusakan até nyoe nam boh sabab. Nyoe deungoe beugöt. Nyoe ka lheueh neudeungoe, alhamdulillah. Nyoe gohlom neukira ju phon. Nyang peutama jeuet keu reuloh até geutanyoe, awwaluha yadznibuna biraja'i taubat. Peubuet desya deungon harapan meureumpok taubat. Hana peubuet, peubuet laju, singoh tatobat. Geutanyoe mantong muda-muda. Dan lé geutanyoe pih tapeugah lom bak aneuk tapai u masjid, hai kiban tapeugah teuma aneuk muda nyoe. Cit ka lagèe nyan zameun, ka lagèe nyan masa. Hai, hanjeuet peugah nyan. Imam Ghazali neupeugah, kita selalu menyalahkan zaman, padahal zaman tidak bersalah. Zaman berkata, "Kamulah yang goblok, kamulah yang bodoh, yang tidak tahu memanfaatkan zaman." Bèk peusalah-peusalah zaman. Al-Islam la yatba'uz zaman. Islam tidak mengikuti zaman. Wala huwa yafutuhu zaman. Islam tidak pula ketinggalan zaman. Walakinnal Islam yar'ai taqaddumaz zaman. Islam nyoe memelihara kemajuan zaman. Umpama geutanyoe, kiban tapeugah di masa lagèe nyoe, singoh tatobat. Oh, piôh. Nyan peugah lom di uroe Aceh, tapeuleueh layang masa aneuk yoh masa angén, tamaén-maén yoh masa muda. Takalon angén adoe meutuwah, peue angén, angén puténg beuliong tapeuleueh layang. Meunyoe hana patah rungka, gata-gata ibu ék keudeh u langét. Terjun bebas meutarôn tu. Na angén nyang tapeuleueh layang, na model layang nyang jeuet tapeuleueh watèe angén. Nyoe angén pih na, ujeuen pih na. Keu jeuet meubuah layang di awan tanoh, ye. Nyan nyang peutama, reuloh até. Berani melakukan dosa karena ada harapan taubat. Yang kedua, wa yata'allamunal ilma wa la ya'maluna. Beurajal, beununtut ilmu, meurunoe ileumèe, jak beuet, jak sikula manyang-manyang, tapi hana beuramal. Oh, leubah, leubeh nyoe badan ku lé nyoe. Kan untuk beuramal. Manusia yang bodoh adalah manusia yang membohongi diri sendiri. Membohongi diri sendiri, ka tateupeue tapi han tapeubuet. Ladôm ureueng nan teungoh geuduek lam kama geuéh geupiep rukok. Sami Allahu liman hamidah. Geukheun lé masjid, alhamdulillah, kheun lé mak, alhamdulillah, ka sadar sinyak lé nyoe. Ha, ayah geucukéh lom lé mak, geucukéh bak ayah. Ayah nan deungoe. Ha? Ya agam, wah, nyoe ka sadar, raseuki ka peukawen jroh that meurumpok dara barô jih. Ipeuingat jih, "Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar." Ban tabuka, tajingok rot pintoe, teungoh ipiep rukok, siplek gaki keudroe. Eh? Kana cit. Meulagu lam. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Dikit, nyoe ka item. Lagèe haba nyan cit. Ban tajingok, nyoe teungoh laptop. Nyoe ka kon. Mita ileumèe manyang-manyang. Di geutanyoe pih han sép saboh kitab, han sép mazhab Syafi'i. Ubé na mazhab, mampeuet boh mazhab geutanyoe na tapeubuet. Keuseumpui geutanyoe kon untuk beuramal. Sehingga mampeuet boh mazhab geutanyoe kira paléh, paléh peuet mazhab. Kon untuk beuramal, untuk peusalah-peusalah gob. Lagèe Abu Wahabi nyoe. Nyang keuneuk keu jih. Ijak u India Wahabi nyoe di India mazhab Hanafi. Hana baca kunut. Ijak peureutèe luweue meugantung, peureutèe meugambé talak, trok keudeh baca kunut. Ijak u Aceh mazhab Syafi'i, trok keunoe peubid'ah kunut. Nyan meureumpok bui ngon jih soe payah tagleng kumba. Nyan kan peunyakét nyan. Geutanyoe hana meunan nunggu, boh irang-irée, boh peumuda meuatot-atot, ho nyang tajak tangieng dilée kiban lagée meunan taikot. Di mana bumi yang dipijak, di situ langit yang dijunjung. Seulama hana meunentang deungon akidah. Al-adatu muhakkamah, adat nyoe jeuet keu hukôm, seulama hana meunentang deungon syarak. Nyoe kon nyang mita paké. Muphom, bèk sampai Cot Trueng inoe, ka lheueh Wahabi inoe, toto dayah Cot Trueng. Dari jameun Abu Cot Kuta, ureueng lawan Wahabi, ilôn gohlom lahé, ilôn watèe na Abu Cot Kuta, tapi lôn deungoe seujarah. Hana niat beuet ka keuhana nyoe, nyang jeuet keu Wahabi bèk. Hana jeuet, hana jeuet tan nyoe keudeh. Bèk salah hijrah. Plueng bak lam ujeuen dan bak seurayong. Meukumat bak misai, glah bak misai, meukumat bak janggôt. Hana soe keuneuk leuet. Nyoe keu Rabbana, hai peubuet. Ka. Wa in amilu, apabila beramal, la yukhlisun, hana ikhlas. Peuleumah-peuleumah bak gob. Nyoe na meuseudeukah. Tuléh. Ata 3 thôn nyang ka u likôt, watèe keuneuk ék caleg, hanjeuet sampôh-sampôh bantuan geutanyoe beusigoe pemilu, sigoe barô sampôh. 35 boh sak seumén. Lagèe manok geutanyoe tapeugöt droe, saboh toh boh. Boh 12 mantong keuteuk-teuk, keuteuk-teuk, gai, aneuk-aneuk bayi jagai. Bèk tacok tabiat manok, cok tabiat pinyie. Pinyie meureutôh itoh boh hana riôh. Itoh pih lakèe meu'ah nyoe na anggota dewan. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah, mudah-mudahan droen beu-ikhlas, dah hanjeuet lôn kheun lôn hana ikhlas droen. Ha, dalam até gob. Tapi nyang bèk geutanyoe meuseudeukah nyoe, berbuat baik keu gob, bèk geutanyoe meukeureuléng gang kabeue, keureuléng kuek paya. Meukon na bacéng ngon cangguek, cangguek, peuduek, peubuet kuek keunan meuraba-raba, bèk meunan. Beulillah. Beulillah. Beu-ikhlas. Nyang keulhèe, nyang seterusnya, wa yadfanuna mautahum wa la ya'tabirun. Mengubur oleh mereka itu akan orang-orang yang meninggal, tapi hana cok iktibar. Tajak lé geutanyoe, kueh uruek lom. Nyan ka hai ringkén, dan rata-rata, rata gampông nyang kueh uruek ureueng meuninggai, nyan hana seumayang. Geupeuphon sagai lé Teungku Imum, "Bismillahirrahmanirrahim," ha, geugleng, oh, lam lé Teungku Imum, geukueh laju ikanyan, hana seumayang ikanyan. Nyang tem seumayang hana tem, nyan geutanyoe ureueng dayah, jeuet meunan keu rumoh nyan peue, rumoh akhé peue, rumoh masa depan yah teuh. Na lapan aneuk geuh lam dayah. Boh sapai jih ubé-bé beutéh gob raya. Peue teuma reuncana tayue kueh uruek bak ureueng hana seumayang? Lôn lakèe meu'ah, nyang kueh uruek pih alhamdulillah. Ka neutem kueh uruek, tapi neubah peurangui bacut treuk, beuneutem seumayang. Nyan keu lagèe ureueng keureuja bak moto ambulan tu, jak mé manyét, irumpok manyét na kamoe lah. Ipeudong untuk seumayang ureueng po jeunazah. Yah ureueng meuninggai, aneuk ureueng meuninggai, terus seumayang, idéh iduek. Hana lé, Teungku, nyoe nyang hai pike deh. Meunyoe dum keumatian nyoe han jeuet keu ubat bagi geutanyoe, hana lé ubat, Teungku. Kafa bil mauti wa'idha, meumada deungon maté jeuet keu peugajaran, hana lé. Hana lé, hana peue jak peugah lé ayat hadis, dum maté han jeuet keu ubat. Meunyoe ata laén hana peue tapeugah lagèe tameusah ngon ureueng klo. Tameusah ngon ureueng klo, tameusah tambo tapéh bak punyueng han jideungoe, meunyoe tameusah ipike keurimu jak bak punyueng, geuti punyueng. Nyoe keuh tamsilan hadirin dirahmati Allah, nyoe keuh buet-buet hal-hal yang membuat rusak hati geutanyoe. Dan hikmah geutanyoe ka talaksanakan ibadah puasa selama sibuleuen peunoh 30 uroe, Allah Subhanahu wa Taala neuteurimong tobat geutanyoe. Allah Taala neujadikan até geutanyoe até nyang suci, até nyang jiôh daripada bermacam-macam penyakit, dan peujiôh lé Allah Subhanahu wa Taala geutanyoe hal-hal nyang dapat merusakkan até geutanyoe. Insya Allah, kalaupun Allah Subhanahu wa Taala neucok geutanyoe dengan hikmah Ramadan nyang ka teupeubuet 30 uroe peunoh, Allah Taala akan neutempatkan geutanyoe dalam syurga Jannatun Naim. Bunoe mantong tausiah singkat. Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fa shalla. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadza lafis suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul alim. Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadza lafis suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aminna fi awtanina wa dammir man aradana bisu. Allahumma aminna fi awtanina wa dammir man aradana bisu. Allahumma aminna fi awtanina wa dammir man aradana bisu. Allahumma ij'alna waj'al ahlana wa dzurriyyatina min ahlis sunnati wal jamaah, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dalalati wasy syaqawah. Allahumma ijma'in nas ala hizbina wa jam'iyyatina bil mahabbati wal ulfah, waj'al ahzabana ghalibina ghaira maghlubina bi qudratika wa nasrika ya arhamar rahimin. Wa la dzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.